Já, næsta svið tvö glæsileg ungmenni úr Þingeyjarskóla. Þetta ekki frumraun þeirra í tónkvíslinni, en þau tóku einmitt saman þátt í fyrra. Kristjana ætlar að syngja lagið Can't Help Falling in Love og Stefán ætlar að spila á píanó. Gefum gott klapp, Kristjana Freydís og Stefán Bogi. Ég heiti Kristján Freydís og ég Stefán Bogi og við komum úr Þingeyjarskóla. Og við ætlum að syngja lagið Can't Help Falling in Love með Hayley Reinhardt. Ég var til að geta dansað ótrúlega vel og sungið eins og Beyoncé. Og ég var til að geta spila betur á piano og sungið með. Ég var miklu frekar til að pissa Tómasu. Og ég svitna Magnús. Já, ég kann alltaf. Fer eftir því hvað þú vill. Ég hef ekki ferðast mikið og þannig að minn uppáhaldsstaður er ábyggilega bara herbergið mitt. Og minn uppáhaldsstaður er sennilega bara heimilum mitt í Þýskalandi. Endilega kjósið okkur og takk fyrir að koma að horfa. Lag númer 13, Can't Help Falling in Love, Stefán og Kristjana. Take my